Tapta, jallalla, jallalla, hermano. Jallalla, seguimos con lo que lo han descuartizado, mis queridos hermanos. Jallalla, jallalla, sañäni, jach'a marka indígena originario, Qalla marka, waliki, waliki, purt'anipta, autoridades originarias, hermanas Bartolina Sichuru, akana tantacht'asiwaytan, hermanos, waliki, waliki, sataptawa, hermanos. Los Andes, waliki, waliki, hermanas. Astañäni, taqi qamasampi, taqi ch'amampi, jiwasana amuyusampi, amtäwinakasampi, jichhüruxa, akhama tantacht'asiwaytana, waliki, jallalla, sataptawa. Q'anirt'añäni, hermanos, hermanas, a nuestros hermanos, hermanas. Waliki, hermanos, jallallt'ataptawa, hermanos. Santa Rosa, originarias, Central Agraria Originaria Santa Rosa, waliki, waliki, jallalla, jallalla, hermanos. Que están saliendo la cabeza, por favor, nos podamos apresurar, hermano, la cabeza, hermanos, hermanas Bartolinas. Ya estamos terminando la provincia de Los Andes. Hermanos, por favor, nos apresuramos, hermanos. Hoy siempre estamos recordando la muerte de nuestro hermano abuelo Tupac Katari Julián Apaza. Ese acontecimiento ha sido para poder recordar siempre, mis queridos hermanos. Ahí seguimos con Los Andes, mis queridos hermanos. Jallalla, hermanos Tupac Katari, Bartolina Sisa, mis queridos hermanos. Un jallalla, mis queridos hermanos. Prácticamente se vinieron todos mis hermanos, todos Los Andes, mis hermanos, se vinieron. Es importante recordar, recordar siempre a nuestro abuelo Tupac Katari, mis queridos hermanos. Waliki, waliki, hermanos, Unión Katari, provincia Los Andes, pasantasipkaraki, hermanos, sañäni, jallalla, jallalla, waliki, mä amuyumpi, hermanos, mä amuyumpi, mä ch'amampi, mä maysa tuqiruki sarantañäni, hermanos, sataptawa, jallalla, jallalla, hermanos. Waliki, waliki, hermanos, jallalla sataptawa, ukhamawa purt'anipta, taqi achachilasa, jilasa, jiwawayi, jiwas layku, wirapa wartawayi, uka ch'amampiwa, uka amuyumpiwa, jichhüruxa, sarxarunaqincias de las diferentes comunidades, hermanos. Jallalla, hermanos, waliki sarantaskakiñäni, hermanos. Bien, queridos hermanos, seguimos avanzando con los hermanos de aquí de la provincia Los Andes. Sigue, hermanos, con todos, se vinieron todos los centrales, subcentrales, mis queridos hermanos.